Tere! Minu nimi on Helmut Jänes ja mina olen üks PÖFFi programmi koostajatest. Minu päevasoovitus tuleb filmile Armastuse org. Tegemist on prantsuse draamaga, kus võib taas näha peale 35 aastast vaheaega suurepäraseid näitlejaid Isabel Huppert ja Gérard Depardieu'd. Isabel Huppert on PÖFFi vaatajatele väga tuttav näitletar, andekas prantslanna, keda võib näiteks näha veel PÖFFil linastuvas filmis Pommidest valjem. Armastuse orus teeb ta tõesti suurepärase rolli koos Gérard Depardieu'ga, kellega ta koos kehastab siis filmis lahkuläinud abielupaari, kes on sunnitud ühe teatud põhjuse tõttu taas kokku saama Ameerikas, Kalifornias surmaorus. Ja mis põhjus neid kokku on viinud, on siis see, et nende enesetapu sooritanud poeg on jätnud ootamatult neile kirja, et kui nende vanemad taas kokku saavad ja hakkavad tema juhiseid täitma, siis poeg võib veel korra ennast ilmutada neile. Nii et tegemist ei ole päris nii-öelda reaalse draamaga, siin on tunda sellist irratsionaalset hõngu, mis teeb selle imeilusa, kurva ja tõesti nauditava draama veel võimsamaks. Selle üle võib väga palju mõelda, et mis seal filmis siiski toimub, et kas see poeg on siis elus, on ta suur tähtis. Tähtis on selle filmi tõesti selline väga üldinimlik sõnum, et ükskõik, mis raskused võivad ellu tulla, nendest peab üle saama. Ja ka filmis need kaks näitlejat, kes muusias ei saagi jälle taas aru, kas nad mängivad ise endid või mängivad ikkagi režissööri poolt antud karaktereid, sest nad kannavad neid samu nimesid, nagu neil on päriselt. Gérard Depardieu mängib Gérardi ja Isabel Huppert mängib Isabelli. Aga filmis siis jah, et tänu sellistele rännakutele seal surmaorus, kus kütab suur-suur palavus, ilmnebki siis see, et tegelikult lahkuläinud abielupaar omavahelise tundeid tähendab kaotanud. Nad armastavad teineteist, aga nad ei oska seda teineteisele kuidagi nagu edasi öelda. Ja ma usun, kuigi seda ei ole lõpuks näidatud, siiski ma usun, et need kaks inimest leiavad teineteist taas. Ja see film tegelikult lõpeb hästi, nii et ma soovitan seda filmi kõigile ikkagi, kes armastavad romantilisi filme ja õnnelikke lõppe.